episode 2. Ndakulandirani ku mtsutso wathu wa lero. Ine ndi Joab Frank Chakaza. Mtsutso uwu ndi wa anthu amene ndi achiwiri kwa atsogoleri a zipani zosiyanasiyana mdziko muno. Ndiloleni tilandire amene tikhale nawo pa mtsutso wa lero. Sizinatheke kuchokera ku Malawi Congress Party, takulandirani. Honorable Frank Tumpale Mwenefumbo kuchokera ku UDF, takulandirani. Komanso Dr. Michael Usi kuchokera ku UTM, takulandirani. Mosataya nthawi tikuyamba mtsutso wathu. Anthu ena amanena kuti anayika immunity m'malamulo, anayikira dala kuti ampatse mpata president kuti apange concentrate pa ntchito yoyendetsa dziko. President ndi munthu wamphamvu yayikulu komanso amapanga ziganizo zambiri. Kuti timuchotsere immunity yake, pa desk pake pazikhala akulandira malawsuit almost every other week or even every other day. President iyo akhala ndi nthawi yoyendetsa dziko kapena zingokhala kankha milandu ku court. Mutha kuona kuti ndikulankhula ndi mphamvu chifukwa chonena kuti nkhani iyi ndi imene ikuvulaza Amalawi, ndi imene ikupangisa dziko lathu osatukuka. Chilichonse chikamachitika mmene mwalankhulira inu, they did that by assumption yoti azigwira ntchito, koma ntchito zake makhala ziwiritu: kuyendetsa boma pang'ono ndi kuba kwambiri. Zimenezo ndi zimene tikunena kuti chaka chino ndi chosiriza kukhala ndi president woti akaba anthu kupangoti mwina nduna zikaba mwina azimangidwa. Chabwino, zomwe kwambiri. Honorable Sizinatheke, mungankhepo bwanji pa nkhani imene? Kutsimikizirani ife president wathu mbusa weniweni okhulupirira malamulo sadzachita zakatangale ayi ata pang'ono. Simungadzachotse presidential immunity. Simungadzachotse presidential immunity. Ngati anthu adzafune, because that is legislation, constitution ngati anthu akufuna kuti tichotse tikhoza kudzachotsa, palibe vuto ye. We have talked about presidential powers. Ifetu ama IMCP were very flexible kuti zinthu zidzayende bwino. So chomwe chingadzakondweretse anthu ife tidzatsatira chomwecho. Mapa ndinene kuti nkhani ya immunity ya president ngati osayichosa mutha kukhala ndi maplani abwino, koma it hinges on the leadership. Ngati msogoleriyo ali wakuba, onse akhala wakuba. Ndiponso ku UTM tikukhulupirira kuti ku UTM munthu ndi munthu, akhale mbusa asakhale mbusa, munthu ndi munthu. Kodi zimenezo munena moyankha amiya kapena mungoyankhulapo? Sopano ngati mwaona kuti zikupita kwa amiya mutauze ndinu.